news. Hmm. The news is presented by His Excellency Professor Journalist Nje. Hmm. Lahabali din paari ti na wuhiya ni ti wɔbigu paati la nyɛla binshɛŋa bin bɔri dambu biɛla ka Dagbaŋ kpamba bahi ŋmɛri ŋa ni ŋmana ŋmaa ti ŋma ŋma ti ŋma n-wɔbigi leegi din zigi n yi deei kpuɣi napɔŋ n-zaŋ m-miri PK Gombila shitɔɣu ŋɔ sitiinsi bee bɛ nimaani ka di nyɛla lɔranima m-bala ka shiri chana buɣima polo ni waya waya polo ka bɛ lɔranima zaa nimaani n-kpuɣiri paasinjanima m-mali kulisira. Ka lahabaya paati na ni wɔbigu bipola nyɛla ban laɣim zani nimaani ka di kuli nyɛla Faasigadam yila mini Dobili tia yila m-be nimaani ka bɛ kuli mali li daarila taba ka di ŋmanila di sani yɛn gom kuli o ya bee so n-kana bɔhim ma ti yɛn labi o ya. Tɔ ti ni doya ha nti bɔhi bɛ yɛliya ni di be ka Dagbamba bɔya mini o niriba ŋɔ chaŋ a nimaani nti ŋmɛri Dobili tia yili shɛli bɛ ni booni Sheekuo Shee la ni bɛ yɛn ŋmaala tiɣiti n-zaŋ zali Naawuni ŋun deei zaŋ ti nyɛviya n-zaŋ paagi Alizumba dali zaawuni. Piibupiibu shɛli bɛ ni yɛn niŋ m-piigi Northern Regional Executive shɛli la, bɛ nyɛla ban yɛn zaŋ tiɣiti maa n-zaŋ gbubi li Chairman Samba paaki maa ni ka o bi lahi labi yiŋ gba ka di nyɛla o paɣa yɛn va nɛma paabu na teesa ŋɔ dama bɛ yɛn gbaai la ʒishee zali ba din yɛn che ka bɛ kuli. To lahabali ŋɔ ni yina, wɔbigu bipɔli shɛba gba zaa yɛya ni aai ni bɛ ku tooi ʒiya ka Dɔgɔma bɔli ku yi naya na la ni o ti chɛ bɛ puli ka n ʒiya yoli. Ni dama ni chairman samba ni daa bi yɛli chairman di daa tooi chɛ ka ti nyuli yɛla niŋ tom paati ŋɔ puuni ka bɛ daa chaŋ kpɛm kaŋ yiŋ ni bɛ ti nyu tii ehe bɛ ti kɔya nya gba kɔpu bili ni ŋɔ ataya kɔpu ni ka bɛ ti yɛn niŋ li zaŋ na ayo ŋɔ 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 ni larigi ŋɔ ŋɔ ayo la ataya kɔpu kom eh tii din din dee din pali puli hali di bee m-pali fiɛɣu gba n to di zuɣu chairman samba ni kana o kpaŋ o maŋa n zaŋ jɛrivaai n daam n ti pahi o zaŋ dee jɛrijaha n daam Ka di bi saɣi ka o zaŋ jɛrijaha ayi hal ni di jɛrijaha ayɔbu saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, ka promise ni o lahi di o yɛn niŋla jɛrijaha maa pia din yɛn chɛ ka ti nyuli maa tooi chani viɛnyɛla ka paɣa maa gbahi a tooi lahi niŋ dama bɛ daa nyɛrila tea birɛdi ka amaa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ni o bɔri ni o graduate maa mi n-zaŋ ba labi short birɛdi ni ni wheat birɛdi din yɛn chɛ ka bɛ tooi nyura ka tooi chani paati pata ni mɔri nti ʒiya ka lahabali tooi lura ka naŋgbankpeeni kaɣima kaɣima di kani din yɛn chɛ ka wali dɔri ŋɔ ka di gbaai niŋ bayana. N to Dagomba bɔri ni gbahi a yɛya ni Dagbaŋ kpambi yɛya ni a ni daa a dikpun shɛli ni maa ka a teeri ashitɔ ni ti ni daa niŋ ti ti piibu piibu shɛli naani ka ŋun kpɛma samba nyɛ ŋun daa kana ti deei toon tali ŋɔ ni di nyaaŋa ka o daa kpuɣi napɔŋ kuli waai waai polo ŋɔ n-ti niŋ referendum ni yɛn chɛ ka bɛ kuli pirigi region ka bɛ gbahi a mali bɛ region ka Northern mali ti region ka Zabaɣi na Savannah ka bɛ gba mali bɛ region. N to piipiim ŋɔ naani, o chairman Samba daa nyɛla ŋun kuli va o paɣaba ni o bihi ka bɛ zaa daa kuli ti niŋ lala referendum maa ka referendum maa daa shiri di nasara. Din daa nyɛ bɛ ni daa ŋmaari jinim la ka bɛ daa mali laasabu na m-pa shɛli. Chairman Samba nyɛla ŋun yɛn labi North East region ŋɔ ti zani to amaa o daa bi niŋ lala. Tɔ! Ka gba daa yɛli ni o niŋ ni o kuli ni bɛ yiŋɔ di zuɣu chairman Nuuri kpɛm ti bɛ ni m-polo ha n-tum ma ka o gba ha bɛ yiŋɔ tum ma. To amaa dee Dagbaŋ boli ni o nyaambo yaa ni aai. Ni o ku niŋ ka o doo di kun waai waali pɔi ŋɔ maa, o laɣimmi ni maa nti deegi o shitɔɣu. A ku tooi kuli ti pirigi region ka kuna yiŋɔ ni a ti ʒiya n-fɔri dee kɔntirata nim gbuba ka chɛ ka kum mali ninkura ka bɛ dɔri duri. Eh, ayawo, n chaŋ Samba, o kpaŋ maa ni niŋ shɛm n-nyɛ Dagomba boy n-zaŋ pali yiŋga ti o ka o mali m-pa shɛli o n-chɛ ka a chaŋ on o post. To lahabali ŋɔ ni yina ti nyɛla ban vu m-miri wɔbigu kpambi ni ti ti nya nya shi din ka bɛ lee mali zaŋ chaŋ election ŋɔ pali polo Naawuni ŋun dee zaŋ ti nyɛvuya n-zaŋ paagi alizumba dali. To bɛ yɛliya ni ŋuma ŋ-ŋmani nyɛli m-be tiŋ polo wuhira ni bipola maa shɛba nyɛla ban daa bɔri ni bɛ kana nti daa pali taaki maa wula bolli ŋmɛbu pii chana ni di zuɣu ni ŋɔ maa nyɛla piibupiibu di zuɣu no no vote no come na ku ka vote n yɛn ti be a yiŋ ka moni tima. A niŋ mi Satan maa ni n-ti wali niŋ fɔwaɣili n-tu so bee n-gbɛri so nimaani. Di bi chɛ ka di sooja shɛba ban mali bɛ nuhi chani maa maa mi a bɔbi maa naba lɔŋ ni n-nyɛ din be kaɣimakaɣima shɛm ka nuu bayi ti yɛn chana wula n-nyɛ bɛ zaŋ li waai a tapaɣa eh ka voto mali hali nti gari ka nana ti sheegi ka ŋun yɛn zani zani eh ka na ka nyin bi mi ni piibupiibu lan chani tiŋgbani ŋɔ ni. Ni di zuɣu ni bipolli ŋun ti niŋ karimbaani a ti valila tiraamɔɔ, bɛtalin, nsamalin, bɛ dee boliya tima maa, chairman tima, mo tima, filan tima. ti ma ti bo n-kuli nyɛ zani ban yi nyɛ ŋmahi maa ni kpahiri chɛ a hali di a yaa gba mali ba ka kana ti a ni baŋ ni shee je kpi ni daandoo wa n-sɔɣiri o zuɣu ka ti lee suhira. Ya ti nyɛla ban yɛn maai ti maŋa n-zaŋ ti tiba zaŋ sɔɣi tiŋbaalim n-nyɛ nyɛ piibupiibu ŋɔ ni yɛn chaŋ shɛm. Tɔ amaa tiŋgbani ni mali shɛli ni ti yɛli kpamba maa nyɛla, a yi yina ti yi zali ni a niŋ a piibupiibu a bi piiri yaɣili o, ban bee piiga zaya ni a yuun ka yɛli niŋ di pii yaɣili. Di mɔŋ n-tahi yɛla na. Din kuli chɛ ka o piibupiibu maa ti be kpɛm maa, di mɔŋ m-bala. Yi nya ka a bihi maa nyɛ ban na nyɛla opposition nɛma dini wahala maa so na bi kpaŋ tiri di zuɣu. O zuɣu ti nyɛla ban kuli yɛn zaŋ ti lahabaya maa kpe ŋɔ ka wuhi n-nyɛ nya Naawuni ŋun bee zaŋ ti nyɛviya zaŋ paagi alizumba dali piibupiibu maa ni yɛn chaŋ shɛm. Ti nyɛla ban na yɛn invite a lahabaya maa zaa na n-zaŋ a ti zaŋ ti nya ka yi nya binshɛɣu din yɛn niŋ. Naawuni chɛ ka biɛɣu maa daa neegi ka bɛ pii ŋun yɛn tum. Di nyɛla ti duɣu maa yɛn tum Naawuni chɛ ka ti duɣu di. To di yi kuli nyɛla shee ka o shee yɛn Di shee ka o shee bo pirigi bala ka yɛn daa kuli ti pirigi di jino. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Praise the Lord. Hallelujah.